Una idea saludable con zanahoria, para esos días que no sabes qué comer. Empezaremos haciendo láminas de 2 zanahorias. Reservamos y hacemos una mezcla de 2 huevos, una papa rallada por la parte pequeña, unos arbolitos de brócoli, sal y pimienta fresca molida, un chorrito de leche, queso al gusto y lo que no puede faltar y lo recomiendo, salchicha dorada de tu preferencia. Ahora en una ollita previamente aceitada colocamos las zanahorias de esta manera, agregamos el relleno y tapamos con las zanahorias. Dejamos cocinar unos 10 minutos, nos ayudamos con un plato para desmoldar y listo. Un poquito de cebolla china y aquí tienes una idea distinta. Y dime, ¿te sorprendí o no? Solo queda decir buen provecho y acompáñame en cada receta.